Hommikune ärkamine tuli teil, jah? No, patsana. See, blядь, kohal nahku. Nägid silti või? PG! Made it! Avis jälle tõi meid kohale. Made it again. Nüüd ootame siin see pre-grid area. Tiksume siin natukene, kuni tuleb Marshall ütleb, et U-turn, siis me lähme sisse ja paneme paika. Siis siin on nii kitsas, et kõik on ajakava järgi, et jõudsime veits varem, nagu peab. Nii et väike tiks. Mida me näeme siin? Näeme siin, kui sul on arvatavasti juba pakun, see on NA V8 või midagi. Siis sa pead panema normaalsel autol, väga vabandan, normaalsel autol on nende asemel on turbo, mis summutab. Aga kui sul pole sellist väikest tigu, siis sa pead panema siia Miki poolt suuri pütte. Nii et lähme vaatame kohe ette, piilume, kas on NA. Mina arvan, et on NA või komprega. Poolt on roosaks blokitud tässu. Kui see on päris tuus ju. Ja ei vedanud alt. Boom! Supa tša-tša. Ühesõnaga, kui sul on see NA või käib rihmaga see rõhk mootorisse, siis on valesti ja sul on vaja sumpsi pütte. Kui sul on turbo, siis pole vaja summuti pütte. Näe! Kiiver jõudis ka. Nüüd me ei saa midagi aru, mis ta räägib. Really great now, but now I have the pressure. I need to get the arm. Kunagi hakkan kokaiini müüma, siis kui teate. No tšau kõigile, oleme maandunud Poola ja pakkisime ilusti enda boksi lahti ja nagu ikka meil on Baltic, meil on Mr. Kebab, meil on Tsirba pluss, meil on Tai. Ja täna on siuke chill, kell on alles siukene lõuna, nii et meil on juba kõik on valmis. Lähme vaatame uuesti raja üle, näitame jälle seda teile. Ühesõnaga Mad Mike'i auto jõudis 2 tundi tagasi, sai tollis kätte, pidi 2 nädalat tagasi jõudma. Ja siis nad unloadivad seda siin, sest nad ei saanud varem selle kallal töötada. Putmati rekka tuli appi, ühesõnaga möllavad siin praegu ja varsti Mad Mike'i Jaapani RX-7 on kohe siin väljas. Nice fitment, nice fitment. Running Oliver. Rikkad ka jooksevad vahel. Esimene oks, viimane kord. What? Pistab ka või? Sama nagu eelmine aasta. Aga ei, meeletu. Ikka see siin sees olemine, see on ikka jõhker. Et tundub, et lähme vaatame raja üle, aga tundub, et see on layout ja kõik on ikkagi sama, nii et rada on tuttav. Drivers briefingule. Meil on kogunemispunkt seal, kus autod rajale sõidavad ja siis viiakse kõik koos mööda mingeid koridore, viiakse sinna briefing ruumi. Just sai koosolek läbi. Vihmaga on selline lugu, et ütlevad siin, et nüüd tuleb reede vastu laupäeva tuleb räme torm, Poola suurim torm, Putmati katused ei lenda, need on väga head. Aga suur torm, hästi palju vihma, värki-särki. Ühesõnaga probleem selles, et kuna see on siis tutikas asfalt, siis on praegu puhas. On ju. Nüüd, kui peaks nii tegema, et homme lastakse kuivaga sõita, ehk sellel suurel staadionil on siin katus maas, siis siin näeb rehv maha. Kui see rehv jääb maha ja nüüd laupäeval sajab vihma, siis meil on siin üks Soome etapp jälle, kus on nagu jää peal lamelliga ja kõik on betoonis. Ehk siis võeti vastu otsus, sellel telgil tõmmatakse katus kinni, rada tehakse niiskeks, sellepärast et kui on katus kinni, siis ei saa tossu toota, ehk siis kõik sõidavad märjaga. Aga täna sõitsid 5 venda, sõitsid meil Lauri, Pesur, Tiin, Korpulinski ja keegi sõits veel. Ühesõnaga, nad testisid täna, ütlesid, et tegelikult kui praegu on tutiks asfalt ja niiske, siis gripp on täitsa mõnus, et kõik on nagu predictable, mis iganes see eesti keeles on, ettearvatav on see siis kõik see rada. Ühesõnaga nii on, homme on siis katus kinni, rada niiske
ja laupäeval samamoodi, sellepärast et siis sajab neid puistnugesid. Nüüd kell on juba öö ja me oleme nüüd tagasi hotelli. Ja hotellis oli ka hea saaga. Räägin sellega ära. Paskagil oli pähe olla. Paskag läks hotelli, ta on Sibula Racinguga samas toas. Sibula Racingul on 3 voodit toas. Kaak läks sinna ühte tuppa ja seal oli 2-meetrine tatoveeritud vend ees. Nii et ma täpselt ei tea, mis sai. Kas meil on veel Paskag alles või meil on 2-meetrine tatoveeritud mees alles. Me varsti saame teada. Burnout. Reis, ütleme reis. Reis. Yes, we stay. On green. You all get chopped. Bye-bye. Bye-bye. Only first 50 meters counted. Vaatame practice ralse ja ühesõnaga jah, rada on märjaks kastetud, nii nagu eile rääkisime. Praegu on tehtud vist äkki mingi 4 battle'it ja nüüd nad vist kastavad siis äkki iga peale 4.-5. kastavad uuesti märjaks. Aga kusjuures isegi vaatasime, et üllatavalt nagu kiire on isegi kohati, et kui tavaliselt vihmaga on ikkagi aeglasem, siis siin ongi vist täpselt see, et kuna siin ei ole varem selle kuivaga sõidetud, siis seda refi puru siin maas ei ole ja tänu sellele on ka kindlasti natukene rohkem grippi, nii et isegi kohati tundub kiiruse poolest okei. 15 minuti pärast hakkavad trennid, kuna siin on külm, siis me teeme siin natukene teed ka, hoiame sooja sees ja lähme varsti paneme esimese trenni. Kuidas teda jälitada oli raske või? Ja selles mõttes raske, et mul oli nii palju grippi, et ma olin ukses ja ma ei saanud vasakuga kinni hoida. Ja, ei, proovime kõrgemas rõhkus veits. Jah. Teeme juurde ja... Meeletu gripp oli praegu. Ja 0.8 oli, kui tahad, ma võin kompressori tulla juurde. Proovime ühega. Esimene sessioon on tehtud, saime teha 4 ringi siin, palju ei saagi. Ühe ees, ühe taga ja nüüd on üks samasugune sessioon veel ja siis on juba kvallid, et treeningu mõttes saab siin hästi vähe teha. Ülekande vahetame ära, ülekanne ei ole sobiv praegu. Muus osas oli okei, aga ei ole palju, on isegi üllatavalt palju on grippi. Et ongi see sama teema, et lihtsalt siin pole ennem kuivaga sõidetud, seda refi puru ei ole siin all. Ja täitsa ma pole ennem vihmaga nii palju grippi tundnud, nii et hoogu saab, hoogu kerib ja pidamist on. Ja see Stino ref jõle kiire, vaad, et isegi, oi, näed, kaamerast ei näe, aga näpp jääb täiesti nagu kinni sinna, et full liim on see, väga hästi toimib. Viimases poole ringi pealt ma tundsin, et hakkas purisema, noh täpselt
ma ei tea, kas ilmselt äkki pühusti või midagi, kuigi me oleme neid pesnud ja värki, nii et midagi hullu ei ole, kõik muu oli tembid, asjad kõik olid nagu selles mõttes oli ok, et vaatame korra üle ja paneme lihtsalt head varupihustit peale või uued nii-öelda. Okei, muus osas tipp-top, et saame ühe treeningsessiooni veel teha. Niimoodi nurka peale viska, nagu ta praegu viskasid ja proovid sujuvamaks, auto teeb väga palju vibab nagu ringi. Muidu see viimased 200 suurt olid mõnusad. Grippi on liiga palju, hästi ebamugav on sõita. Võtame selle teise treeningsessiooni ka kokku, kus me saime ühe korra teha ainult trenni, kuna lihtsalt siin ajaliselt aega rohkem ei anta. Tund aega on ja lihtsalt ei jõua teist ringi teha. Nii et paar kohta olid kindlasti, mis oleks võinud sujuvamad olla. Aga nüüd tekkis niisugust nõkutamist palju, et oli, ei olnud ja nii edasi. Kaspar juba mulle mölises ja nüüd peab Vallis tegema veel parema. Nii et trenni ühesõnaga pole nagu väga üldse palju saanud teha. Mingit niisugust head, tugevat, kindlat tunnet nagu ei ole, et vihma on ka nagu on ja... Lähen parema. It's gonna be a shit show. Season for Oliver Randalou. That's why he sits kind of in the mid-pack, but he'd like to finish it on a high as he fires big angle into this first corner. Yeah, look at this, carrying the speed and momentum. Big handbrake drag though as he slows it down quite a lot, but then stays in it. Quite a lot of left foot braking. Generally keeping an eye on that as he fires through the circuit. It's very fast though for Oliver Randalou, and a little flick and flicks it again as he comes through the inner zone and now into the outside zone. Look at that flexing the tailgate on this E46 BMW, stays in that zone. A little wavering, a little wobbly every now and then from Oliver Randalou, but he's making it work and he's carrying a lot of speed through the circuit. Randalou looks for the second to last outside zone, of mistake there as he just about gets a rear wheel into it. Now dials on the angle on the foot brake across the line. Joppas tal vett ei lastud. No davai, kes täna kuradi õlu peale paneb? 86 või kuradi 70? 80. Pigem ka 80 peale. 80. See lõpp käis. Üks viga oli. Ja grippis ära ja niimoodi, et läksin, vaatan, et jõuan kasti ja grippis niimoodi, et ära, et hakkas välja tulema. See oli, kurat, see võttis head punktid maha. Iga kord on mingi üks koht jääb puudu. Jah, just. Aga ei, me oleme rahul. Siin olid enamus arvasid, et sa ei lõpeta seda sõitu elusalt. Miks? Ma ei tea, see paad seina midagi. Nad ei usu sinusse millegi pärast. Ei, kõik on okei, väga hästi. Ma kuradi ajasin ennast käima ka seal stardijoonel. Aga saad aru, nagu ma lootsin täiega seda, et ma vaatasin, see veeauto tuli, onju. Ära tule enne mind, ära tule mind. Ma ei tea, kas ta pole vist ikka veel käinud. Et ma sain nagu suht consistent oli. Kohe, kui nad vee paned peale, on pekkis. Ja lõpukurv, viimane kurv, grippis ära ja vaatasin, langem välja nagu. Vaatasin, algus läks ilusti seina äärde, vist aga tuli ära. Ma läksin ikka jahtima ikka rohkemat ja ma olin juba kusjuures selle enne eelviimast kurvi või viimast kurvi, ma ise juba kuidagi roolis, et aga kurat. Ei läinud mugavaks, see tuleb seda boostib just nagu kindlust juurde, vaata, et kõik on jumala hästi läinud, siis mõtled, et et panen samamoodi edasi. Tead on petti lasnud sulle? Tead on petti lasnud? Ei, oota, ma saan ka öelda. Ma arvan, et sa ei suudagi seda viimast võtta, nüüd sa saad järgmisel ringil teha. Seina raudpolt. Karile kirjutas ka just, et see mees on lojaalne oma 83 punkti. Mulle ei meeldi uued asjad. Mulle ei meeldi muud. Vaatad, väga hea 90 punkti on, ma keeran viimase kurvi perse, ma tõmban nende 83. Läks käima raisk.
the Estonian driver. Comes off the line. Oliver Randalou goes for the big flick across the circuit on the handbrake, nice and early. Now gets himself set up for that first outside zone. That's beautiful from Oliver Randalou. Very clean. He now looks for that inside zone. A little wobble there though as he tries to transition the car through the circuit. On the foot brake he goes into this outside zone. Oh, and a wobble once again as the grip level's changing. And you see the boot lid flex there as he tags the wall, and Oliver Randalou driving with a little bit of aggression now as he fires the car across the track onto the handbrake, slows it down, gets into that zone, and a wobble once again, and Randalou now starts to turn a little bit scrappy, a few wobbles and a few wavers coming into this run across the line. No job done for him. Going in just around this situation here, so aga väga tubli. Ja õnn oligi sinu pool. Õnn oli sinu pool. Õnn ma. Veits oli siuke, isegi ema ütles, et kui ennem oli. 23. oled praegu. Esimene sõit oli palju parem. Mulle meeldis esimene rohkem. Ma tundsin, et isegi see oli parem praegu. Said agressiivsena, aga no voblid. See muutuvad. Kogu aeg on siuke nõtt. On pidamine ei ole. Ei, rooli. Nagu Tallinki laeva kogu aeg lappad roolima. Jaa, aga no pole midagi teha. Ei, ma mõtlen, see oli räigelt tööd nagu pidid tegema. See on nii siukene, sa oled nii focus, nii kontsentreeritud ja lihtsalt igat liigutust, kõik on nagu kõik jalad, käed, kõik käivad ja see on nii nagu triki, et nendes nagu noh, ta ei ole üldse enam, ta oli mingitel hetkedel on rada consistent nagu rohkem, ühtlasem, aga siis mingitel hetkedel nad kastavad ja siis ta enam ei ole nii consistent, et praegu eelmisel runnil oli parem see kui praegu. Antas läks ka mööda, mõtlesin esimese sõit oli parem, oli küll jah. Aga vaata, see on jälle esimesel ringi, nad ei anna nii palju. Oleme siin koha sisse võtnud M60, M62 juures ja toetada selle peale. Pärast viiakse enne, minu ürituse lõpus viiakse kõik need M60 ära ilusti, aga praegu saab siin siis puhata. Teine kvall tehtud, esimesest tuli 83 punkti, nagu ikka Oliverile see 83 meeldib, peaks järgmisena selle võistlusnumbri 83-ks muutma. Aga sellega me olime siis, ennem oli sõitu, olime siis 32-sed, nagu kõik meie lemmikkoht, eks ju. Oll läks, tegi sõidu, ütlen ausalt, tegelikult oli kehvem sõit kui esimene, aga kuna arvatavasti kohtunikud ka saavad oma selle hindamise paremini paika, siis Oll sai sealt 86,5 punkti, mis tõstis ta praeguseks hetkeks 23-ndaks, ehk kvall veel käib, ma ei tea, võib-olla keegi läheb mööda veel, aga ühesõnaga sees me oleme. Ehk siis tõi jälle need kastanid tulest välja, homme oleme mängus. Täna nüüd siis varsti pakime selle asja siin kinni, sest siin kutid räägivad, tuleb suur torm, nii et sööme auto kinni telgi külge ja telgi auto külge ja loodame, et midagi ära ei lenda. Praegu kõik. Mis sai see, et teisel sõidul parandasime tulemust, saime... Rääkima töö, kelleks homme kokku lähed? Homme lähme kokku selle Jack Sparrow'ga. No, why? Mitte Jack Sparrow. Kes see kuradi lendav hollandlane oli seal filmis? Mati Nüganen või? Mitä vittu? Ühesõnaga, Hollandi poiss, Clint Van Oort, temaga ma arvan, et tuleb väga pull, sest ta on niisugune ägeda stiiliga. Talle meeldib rammida, talle meeldib tagaotsasi ära sõita niimoodi, et teeme seda kõike talle vastu ka ja lähme räägime temaga pärast juttu, aga ma arvan, et see tuleb väga äge, nii et... On goal! It's going to be first. Yes, I know. Yellow car's going to win. Yellow car's going to win, and we were just talking, you know what's going to happen tomorrow. Yeah. Crash. Crash, and you're going to drive off my back end, and I'm going to drive yours. Yes? Perfect. Good? Sounds good? Sounds like a deal, mate. Sounds like a deal. It's going to be a fun one. Yes. It's going to be really fun. Haven't battled you before, so... No, never. In training as well. Yeah, in trainings never. No, never. There's nothing to lose for both of us, so no, I know. I just want to play fucking fun and a great battle with you. Yeah. Like. Same here, so I know shit's gonna happen. Oh, definitely gonna be so fun. Are you for cup or I for cup, or we make definitely. the best battle of the year? Yeah, exactly. Something like that. Alright, have fun. Great night, guys.
Käisime kliendiga just paar sõna juttu rääkimas ja tegelikult rääkisime ka, et me pole kunagi varem koos, meil pole battle'it olnud ja tegelikult me pole isegi kunagi koos trennides saanud sõita, aga mõlemad teame, kuidas mõlemad oleme üksteist jälginud, nii et kindlasti saab väga huvitav olema. Mulle meeldib kliendi sõidustiil, ta läheb alati all inni. Tal on auto on alati tagaots on miljoniks juppideks, nii et saab kindlasti väga äge olema, et igatahes me oleme suht kindlad, et midagi hakkab siin juhtuma, nii et let's go! Nüüd ei, nüüd Oliver äkki. Täna on meil laupäev, ehk siis võistluspäev. Nagu nägite, eile saime ilusti tandemitesse sisse. Räägime ööst ka veel, ühesõnaga hotelliga mingi räme saaga, Kaagil jälle võti ei töödanud, tuba polnud. Ühesõnaga öeldi Kaagil, et Kaag mine Kaspari tuppa, et Kasparil on üks voodi seal. Kaag tuli, aga ta oli väsinud ja siis ta pani selle traktori normaalselt sinna põrisema, tead. Ma võtsin oma linad ja mina magasin diivani peal ja olen paremates kohtades maganud, ütleme niimoodi. Aga kell on meil praegu 11.05. Kutid teevad natuke autoga siin šauk-šauk, vaatavad üle. 11.30 on meil tandem koosolek ja siis 12.30 on praktiis. Võiks natukene ninaga lähemal olla ja lase Kaidol või kellelgi pagassile vaadates on teisest seal tagasi kuredi laiali. Jah, aga sõita oli palju parem. Ma ei tea, kas on praegu sellest kokku jooksnud või see on sellest raja olukorra, aga praeguses etapiga oli väga mugav sõita. Esimesed treeningringid tehtud, ühesõnaga väga hea oli isegi ja täna ma juba tunnen oluliselt paremini ennast kui eile. Ühtlasi tehti siin tagasillaga, tegime veits muudatusi ja oluliselt parem oli, et me mängisime siin natukene erinevate settingutega. Ehk siis võrreldes eilsega, kui eile oli rohkem siukest otsimist ja ei olnud nagu nii ühtlane, siis täna oli palju ühtlasem ja mõnusam oli sõita, nii et see läks hästi ja ma usun, et ühe practice run'i saame veel teha, nii et väga hea. No nii, trenn tehtud, sai ainult ühe tandemi ringi siis. Ühesõnaga suht normal oli, ehk siis tagasõites kaks väikest kohta, ühte ta ütles ka, et ta ise jättis meelega vahe sisse, et ta kartis, et Päksi läheb seina, lubas, et tandemites ta niimoodi ei tee. Aga jah, me saime ainult ühe ringi, mõni sai kaks, aga päris paljud said ühe. Ja kuna siin praegu on selline technical break, meil on aega, ma natuke hingeldan, sest siin oli vaja mäest üles tulla, siis me oleme siin staadioni ümber praegu ja käime siis ringi, sest tuleb välja, et teile meeldib see. Esimesena vaatame üle need valged Jaapani sedaanid. Mis meil siin on siis? Meil on siin JZX100, ilusad vörki väljad all, nüüd peaks olema Risaxid äkki või. Originaal lipkit, valge, aga vaadates sisse, automaat ja pruun sisu, ehk siis see ei ole tegelikult JZX. See on suure tõenäosusega GX100, mingi Avante, ehk siis 5S200 mootor või midagi sellist. Sest JZX-id olid JZ-iga, sellepärast ka siis JZX ja Avante. Ühesõnaga, siukene asi. 2.5 oli muidugi taga, aga minu meelest see on mingi muu mootor. Siin on meil siis R32 sedaan. See oli Ultraisil ka väljas, väga äge, 326 poweri tagatiib, võrk VSKF-id, äge bodykit, tiivad, aga, kanadori peeglid, aga mis teeb selle auto huvitavaks? Ja see on irooniaga öeldud. See on automaat ja see on NA RB20 ja siin on kuuler ees lihtsalt for the looks. Ma ei tea, kuidas mulle siuke asi meeldib. Mitte väga, aga loodame, et sellest kuulerist on millaski ka kasu. Let's go! Siin üleval siis on erinevad mörtsipoed. Siin on ka meie mörtsipood, aga meil on üleni must telk, sellepärast, et alla ei mahtunud see must telk ära. Sinna läks Stabilroadi valge. Ehk siis siin on meil must telk. Siin saate osta asju. Kahjuks mingid asjad on juba müüdud.
aga pole lugu, midagi ikka leiate, näe, siin on isegi, müüjad on ka isegi lausa seekord. Need on ilusti mitte palgal meil. Ja tulete siia ja ütlete I want ja siis saategi. Kaardiga saab ka maksta või? Mis sul seal sees on? Prügi, okei. Ühesõnaga, kes pole näinud? Näe. Nüüd. Nii, nüüd me näeme siis, kui sa Teslaga sõidad, siis sa muutud ka selliseks. Ehk siis, jah, tal juba mingid juhtmed ripuvad, nagu Tesla kvaliteet. Ja nagu te teate, siis not the biggest fan. Ehk siis siin on meil see Cybertruck eriline peletis. Ütleme, jumal tänatud, et seda ei saa EU-s regada veel. Sest kui need oleks linna peal, siis oksekotid peaks kasutada. See on ikka inet, ei ole või jube ju. Ma ei tea, mulle üldse ei meeldi. Ühesõnaga, kui te pole veel näinud, siis teen reklaami, minge vaadake Whistling Dieseli videot. Ta teeb üldse ägedaid videosid, ta ostis ka Cybertrucki ja siis testis seda. Ülihea video. Ma ei tea, ainuke äge asi on, et tagarattad keeravad vist või. Isegi see disain on. Isegi ma suudaks selle joonlaua ja pliiatsiga. Lähen vaatame edasi. Kohutav. Vaata seda, see on rekka. Kenworth. Vaata seda. See on ikka selline mehepill juba, tead. Vaat kui suur. See on suurem kui need akadeemia D-ühikad on see tagumine, see koda siin. See on ikka normaalne pill ju. Olliga rääkima, äkki saaks siukse, tead, paneks siia pool aake järgi ja käiks veaks läbi Euroopa. Oi, see on väga hea. Aga mul on selline tunne, et see Euroopa seadustega on see teema, et kui sa siia paned selle tavalise pool aake järgi, siis sul on mingisugune pikkus on lõhki vist. Aga suva see ju, kes rostetab ka nagu ameeriklane ikka. Nii, lähen vaatame, siin on uhkemad pillid siis. Mis ma oskan siis öelda? Mina ja uhked pillid, ma ei tea nendest mitte midagi. Praabuse keelve, võib-olla. See on mingi Lambo. Ükskõik, mis nime võid öelda. Kas see ei ole ju see kõige uuem ju? Peal on kirjas Huracan Evo. Forged Carbon. Ja lilla. Mis teema selle mattvärviga on? Miks kõik autod matid peavad olema? Pole raha laki jaoks. Tahaks ainult vinguda täna siin videos. Jälle Praabus. G-klass muidu mulle meeldib, aga mis see siis on? Kawasaki edition või? Shrek. Ta võiks olla nagu tumedam veits võib-olla. Siis oleks päris hea. Kohe vaata, jätame siin mõned need autod vahele. Type R, mis me siin Type R-ist ikka räägime. Lootus on kena, aga vaata seda. Peugeot 106 ralli. See on pill. See on pill. See GT3 RS-i huvita mind üldse. Vaata seda Peugeot. Tehasest tuli see lightweight edition. Nii et see on vapse hea pill. Nice car. Hello, Mardi. From Poland, of course. Poober kurvane. Nii, kohe jõuame paremate palade juurde. Testarossa, kena, aga vaata neid. Boom! Toyota Century. See on the shit. Toyota V12 mootoriga. Full luxury pillid. Eestis minu teada pole praegu ühtegi. Siin on siis facelift vasakul pool ja preekas siin pool. Kaunis. Väike see Initial D, tead, tagastulek, Watanabed ja see Panda Color ja külle peal on see Tofu Shopi kiri. Kustus päris hästi sobib see two-tone siia. Aga nii, 240Z. Muidu väga kena auto. Hai. Meeldib see, et on need kuulerid ja värgid ja overfenderid ja asjad. Aga võt minuni pole see jõudnud veel see, mis asi see on, art car või mis asi see on? Thank you. Ühesõnaga, minuni pole jõudnud veel see artkaari värk. Vaata, see tõmmatakse neid, mis need on, tronijooned või? Mis iganes, tronijooned tõmmatakse peale. See pole päris muu stiil. Pigem süke Aristo on rohkem muu maitsele. Madal, bodykit, väikene leek või värki, suur 326 power ja tiib jälle. See on rohkem süke minu maitsele pill. S2000, S2000 vastu ei saa. See on maitsekalt tehtud, et mõnus tiib, taga väike overfender. See on isegi veel ju mingi UK spek või midagi. Rool on ka nii-öelda paremal pool. Ja nüüd paljude lemmikud MK4 Suprad. Ütlen ausalt, ei ole muu lemmikud. Muu meelest on natukene paksukesed igalt poolt. Ehk siis väga tore auto. Aga ütleme niimoodi, igaühele oma. Mõlemad on hardtopid, ma näen. Mõlemal on kuuler ees. Ehk siis mõlemad on mõnusad turbopillid. Jep. Kurva Supra. Kuulsid, jah? Kurva Supra. Nii, panen nüüd see kinni, ma tean, kui üks auto on seal veel, mis mulle väga meeldib. Kõndisin tuimalt igast GTR-idest mööda, siin R33 GTR-i asjad, aga tulin hoopis siia Karina juurde. Väga mõnus vibe ju.
Siin on meil mingisugused 3 osalised väljad. Mis on? Fessan Limited, ei teagi. Äge overfender, 2-ukseline summuti, mis tuleb külje pealt välja. Sükene veits on sükest Kaido Racer ja Boso Suko on natuke palju öeldud võib-olla, aga sinna suunas nagu, et väga mõnus masin. See on üks mu lemmikumaid siin. Kuigi minu meelest siin on üks auto veel, millest me räägime veel tükk aega, aga selle ma pean üles otsima. Eile ta oli siin, täna pole veel näinud. Aga jaa, väga mõnus Toyota Carina. Mis meil siin on? Alguses ei tunne äragi, aga see on MK3 Supra, millel on mingisugune normaalne 80-ndate bodykits. See meenutab räigelt mingit Köönigi bodykit või midagi sellist. Aga see on silma järgi pakuks mingi 40 senti per külg laiem. Rattad ka siin normaalne lipp on. Vaatan, kas suurust näen või? 355, 35, 17, 355, mis on siis mingi 13 oli lai velg äkki. Et see on üks nendest autodest, et see on nii õudne, et tegelikult on juba nagu full gangster. Kas ma ise sõidaks sellisega? Ei. Aga vaadata jälle meeldib. Nüüd jõudsime siia minu lemmikuni driftiüritus ja mida me siit vaatame on Hot Rod. Boom! Võre järgi on see 32, aga ma ei ole kindel, kas see kere on 32 aasta oma. Äkki on 32 aasta Ford siis. Mis me siin näeme? Katus on chopped, pakun puusalt, tundub süke 4 tolli chop. Siis on body drop tehtud, nagu sa näed, siis raam on... Muidu neil on raam on nagu selle kabiini all, aga praegu raam on uputatud siis kere sisse, ehk põrand on tõstetud. Väga palju on madalamaks lastud, sest see ratas peaks tegelikult olema seal koopa äärega, nagu sealt ka veel 10 senti. Ma arvan, see auto on madalamaks lastud mingi 40 sentimeetrit. Mootor meil on siin Chevy Small Block, aga suure kompressoriga, bloweriga. Päris huvitav kombo, tavast Hot Rod bloweritega ei tehta, aga siin on... Sükene mõnus jurakas otsas 2 holli karbussiga. Siis, et veel pill madalamaks saada, siis tehakse sükest asja, et tuuakse see esimene vedru. Tal on siis lehtvedru, vaata. Ehk siis esimene vedru tuuakse raami ette ja lisaks veel siis esimesele sillal on tehtud ka veel drop, mingi 3 tolli. Eks see on tehtud nii madalaks, kui saab. American Racingu väljadal, ütleme, see on sükene Hot Rodi, Street Rodi segu, et ta mingi traditional bill ei ole, aga väga mõnus on näha sükest Hot Rodi. Mul hakkab jälle kipitama, sest ma Haapsalus ka rääkisin ühe 29 aasta Ford Phaetoni omanikuga juttu ja see on ka sükene värk, et võib-olla peab ühe sükse vana Model A või asja veel vaatama elus. Tegime selle ringi ümber staadioni ära, me kõike ei näidanud, sest seal on päris palju asju, aga oleme siin praegu boksialas, siis praegu on rahvas ka veel siin, nii et sükene melu käib. Sealt tunnelist siis saab sisse sinna staadionile, bum. Vaata, väike poiss sõidab BMW-ga, aga siin on see vahepealne show on, need kutid on mingid siuksed, ma ei tea, kui vana, no nii vanad on nad ja kütavad ringi siin turbopemmidega. Et lähme tatsame siin ka enda boksi poole, vaatame, kas keegi jääb meil siia näppude vahele ka. Lähme jälle Soome fännidele, lähme siia vahele. Näe, jälle on. Tere! I heard you have water engine now. No, not yet. We take it off. What you take off? Plugs off and start engine and, you know, water splash. But what are you thinking? The head gaskets are gone? Yeah, it's gone. But no matter. I heard also that this engine doesn't need any oil pressure. Is it true? Yeah, it is. So no oil pressure and water in the cylinders? Yeah. Very good. Yeah, we like it. That's some Finnish things, yes. Very good. That's how drifting goes. Everything is fucked, but still send it. Mäletate, Miga pani omale selle uue mootori vahele. S58 või? Aga ei saa ta ikka ilma. Ta on mingi Leedust mingi vanaravoo tüki ostud, üks oli veel. Ma ei tea, Tsirba tõi talle vist selle. Ma ei tea, mis ta tegema hakkab. Me võime küsida ta käest. Miga. Why do you have JC there? I think in the future you will sort it out. Last night you had 2 there. Yeah, I think 4 JC is too much. Okay, good. Sirba bought them to your... Yep. So this engine not good? It's perfect. Not good, it's perfect. Why that? What are you building? Say it. I don't know, you will see it.
You will see it. Need on soomlased, tead. Aga siis me vaatame edasi. Ühesõnaga, midagi ta ehitab, me ei tea veel mida. Jõudsime enda telgi juurde tagasi. Kõik on nii asjalikud, et saanudki väga kellegi juttu puhuda, aga varsti on see paus läbi ja siis juba läheb võistluseks. Närv on sees, kohe varsti hakkame minema. See on siuke tavaline, see on hea närv. Ma tunnen hea. Ready. Interesting. Yeah, very drivers who will feel very confident going into this one. As Clint Van Aert starts to drift early. Big initiation coming in. Look at Randalou batching the angle on the way in. Yeah, look at this from Randalou. Knows that Clint Van Aert's got a really nice lead line. A little too heavy though. Contact on the wall from Clint Van Aert, and now opens the door for Oliver Randalou. He would have seen that mistake from Clint Van Aert. Now he's going to try and capitalise on it as he dives through into that long outside zone 4. As Clint Van Aert wants to keep the back end off the wall now. No more mistakes for Clint Van Aert. A little wobble from Randalou as he tries to chase down the Dutch driver. He come through a nice transition, but a little stall up from both guys. They work their way in to outside zone 6 and they come through, and look at that flex on the back end from Clint Van Aert, but Oliver Randalou's right there with him, puts the wheel towards the door and across the line. Proovi teha väga mõnus eessõit, ta lõikas mõnes kastis ja oli natuke liiga seinast sügavast ees, ehk siis tee väga ilus liit. Jah, tal oli mitu esiviga, nii et puhas liit, ainult see on olemas. Still got work to do. He's coming off the line. Clint Van Aert in the chase position. Oliver Randalou in the lead position. Clint Van Aert's going to go for the straight line chase approach here to try and get in the last second, and does. He goes for it. Oliver Randalou buried into the wall though. Back end flex in, but not as much contact as Clint Van Aert. Clint Van Aert now looks for the side of that E46 BMW very close. They both tag the wall almost, but look at this from Clint Van Aert. More proximity, but he's in the wall and it upsets the line. He's had to reinitiate. Big clutch kick from Clint Van Aert, get himself back into it, and Oliver Randalou holds on to this one for the moment. They flick it through the middle of the circuit. Randalou, a little dab on the handbrake, sets himself up for this long outside zone now. Sticks into the wall and he'll stay on the wall. Both guys get buried into it, but Clint Van Aert makes a mistake and goes too far into the wall. No, that was definitely the most. Hea töö, minu silmis oli parem liit. Üks väike koht oli korra, kus oli, aga tundub, et mul oli parem. Ma ise usun ka, et oli parem. All we know is the yellow car is going through, but will it be from Estonia? Will it be from the Netherlands? Oliver Randalou gets the win and goes through, and Oliver Randalou delighted with that result. And I'm going to go very quickly back to Kevin. Kevin, Clint just hit too many things. Yeah, Clint. Oli vist jah, ma ise ka. Enne just meid kasteti rada märjaks ja tõsiselt selles mõttes oli halb, et ta on nii ebaütlane. On libe ei ole kogu aeg. Klint ütles ka, et nii raske oli sõita, aga ta tegi ees päris palju vigu, nii et ma juba sain taga sõites aru, et ma pean ees puhta sõidu tegema. Väga hästi saime hakkama ja vaatan kohe sõidu järgi. See on ikka see kuradi, kui see auto üle käib, siis nii jama on sõita kohe. Mis asi üle käib? Siis kui see vesi käib üle, siis see on nii ebaühtlane pidamine. Hästi raske on sõita. Okei, see hakkab. Väga hea. Oli ka vaja lihtsalt head liidi ja oli olemas. Meil hakkab Toon 16 paraad. Ma peast praegu ei mäleta, mitmes paraad see meil see aasta on, äkki teine. Ma ei tea. Aga finally viimasel etapil, mis on kõige ägedam, siin on 50 000 inimest, nii et jah. Mis tunne on üldse? Ta on normaalne. Ei no vaata. Normaalne. Lihtsalt ainult... See on crazy, tegelikult see on väga crazy.
aasta me sinna ei saanud minna. Miks? See small problems oli. Ühesõnaga see aasta me käisime ja väga-väga võimas, et seal keskel seista, vaatad ümber ringi. Meeletu rahvamass on nagu see nagu rahvas, see, kus nad nii kõrgel istuvad, et sa sinna tippu põhimõtteliselt ei näegi, nii et see väga võimas tunne ühesõnaga. Kohe hakkab siis top 16 ja meie vastane Orient Nielsen, kellega me oleme väga palju madistanud. Seis on viigis praegu, nii et lähme paneme ennast juhtima. Position. Pulling through the gears quickly as big initiation coming in from Orion Nielsen. Randalou fires in up onto the door, and here we go. Randalou into the pocket, right up onto the door as Orion Nielsen goes to the walls. Inner zone hit by both drivers, and this is the sketchy part. Nielsen gets it right, Randalou gets it right, and just about avoids the transition. Where's the aggression coming from here from Randalou? He is absolutely bumping Nielsen around the course now as Nielsen goes wide to the wall. This is where they need to collect that inner zone, and they do perfectly again. The driving level has just stepped up tenfold in this top 16 as Randalou now starts to force the issue into that last corner. Look at Nielsen on the wall and Randalou on the door. No mistakes from either driver. Hea töö, tal oli inside zone 2 ja outside zone 5 olid pasad, et see jälle perfektne see liid ja võiks olla. Natukene jäi maha, kus oled saanud paremini järgi olla, aga ma keskendun nüüd väga liidile. Ja, trendib. Let's go. Spot in the top 8, the last spot in the top 8 up for grabs. Estonia versus Norway. Randalou leading them in. Yeah, Randalou goes for that wide flick, and look at this already. Nielsen goes for it, looks for the side of that BMW, but he's not as close as what Randalou was on that initiation. Now starts to rein in the Estonian driver as, Oliver Randalou just takes the paint off the wall. That was beautiful. Oliver Randalou into that zone and now up and gone. And there's no aggression from Orion Nielsen at the moment. He's just a passenger in this fight. So what can he do as they transition back? They look for that second to last outside zone. Randalou stalls up, checks up a little bit, but now gets into it. The Estonian driver's on an absolute ripper. Now Oliver Randalou gets it across the line and Nielsen finds the door. Lõpus oli natuke palju sein, aga minu hinnangul oli sul liid parem. Aga Chase oli üks lähemal lõpus, ehk paistab. Davai, vaatame. Oliver Randalou, last spot in the top 8. Who's going there, Estonia or Norway? It's Estonia, it's Oliver Randalou gets the win and goes through to the top 8, and that's a long time coming for Oliver Randalou from Estonia. It's a long time knocking on the door of the top 16. And you know what, if I told him what event would you like to go top 8, well, he'd say this one, and he's going to be over the moon with that. It certainly is, Dave. Top 8, nagu me ennem ütlesime, me oleme Orioniga madistanud. Ma nüüd eksin kas 4 või 6 korral, aga meil oli seis siis kas 2-2 või 3-3. Aga ühesõnaga me läksime edusammuga nüüd juhtima. Ühesõnaga väga head battle'id olid. Praegu mis Kaspar mulle ütles, et Chase'id olid mõlemal väga head, mul vist oli liid oli veits parem ja kuna siin liidi hinnatakse kõrgemalt, siis tänu sellele ka meile anti see võit. Nii et ühesõnaga, kui ma nüüd ei eksis, järgmiseks on Chase teine, jah. Vahet ei ole, kes on, paneme täpselt samamoodi edasi. First corner, here we go, Estonia chasing in Ireland into that spot in the semi-final for grabs, and Oliver Randallou's right there on the back of James Dean as they come into that first corner. Dean's got a lot of grip in that car, he's got a lot of pace, but Randalou matches it. Yeah, he does match it. And look at this, Randalou shallows up the angle to try and keep it. And he makes a mistake. Almost hits the wall, he almost does. A Kevin Viscolti move there, but now he gets himself back into the fight and he finds the side of James Dean's S15 as they fire through outside zone 4, but that was a big mistake for Randalou. They come through, they look for the outside zone, and Randalou takes a brave dive down the inside. Very good driving from Oliver Randalou this weekend, but he has to shallow up and get himself back into this final outside zone, onto the wheel, across the line. Ja teeme ilus liid, et James saaks ilusti seisida. Kuidagi vabeli oli, ma ei tea, kas ta käib kuskil vastu või rattaga midagi, aga nüüd tuleb lihtsalt liid.
teha ja lootage natukene õnnele. Ja, mine tee ilus liit. Keep us cool here behind Oliver Randalou. But that's easier said than done when the pressure is this high. Yeah, it is high as well in the arena right now as they fire through. Randalou on the handbrake, sets himself up nicely for that first outside side. Dean onto the door. Look at this, James Dean. He says, well, I don't need to do too much, but I'm going to do all of it. And that's absolutely beautiful from James Dean. Gets the front bumper to the wall, nice transition back and sets himself up for that outside zone. He finds himself on the inside a little bit. James Dean now falling a little bit scrappy. Can he get himself back into the fight as Randalou fires big angle on that outside zone fire. They touch and go. Gets himself now to the second to last outside zone. Dean sets himself back up now. Gets back into the pocket, into the groove, onto the front wheel and across the line. Oh, not sure James Dean needed to. Olnud parim seis tema poolt, aga ma kardan, et sirge oli suurem viga. Davai. James Dean for a spot in the semi-final. It's the machine. James Dean going through to the semi-final. 4 drivers remain in the competition. Well, 5. Kuradi taga tegin paar siukest lambi viga, ma arvan, mis said suht saatuslikuks, et Kaspar ütles mulle ka, et tal ei olnud parim chase. Liid oli, ma usun, et oli päris hea, nii et 2 siukest väikest vigat. Dean ütles ka mulle, et ta tegi chase'is vigu, nii et kahju, päris hea oli juba lõpus, aga tegelikult ei ole paha, et top 8, James Dean ei ole kindlasti kerge, nii et jääme rahule. Hooaja lõpp on hea ju. Kahju, et algus. Aga ikka Oll ei tea veel. Aga Oll nagu ikka hooaja lõpus hakkas sõitma vaata. See on see, kus trenni ei tee. Jah. Väga ilus punkt ikka hooaja. Nüüd ma olen sõite järgi vaadanud, oli siis, on üks ninaklipp, kus ma tegin vea, et ma vahetasin poolt natuke liiga vara ja ma olin ninaga juba liiga seina minemas, nii et ma pidin seal väikse correctioni tegema. Et see ilmselt viga sai suhteliselt saatuslikuks, sest et ülejäänud run oli väga hea, ma olin tal ilusti lähedal, eessõit oli väga hea. James Dean tegi ka taga, tegi vigu, nii et üks niisugune väike viga, mis jäi kriipima, et kindlasti oleks tahtnud edasi veel minna ja poodiumile saada. Aga ühesõnaga jäime siinse Poolaga ikkagist väga rahule. Siit aastast õpime kindlasti järgmiseks aastaks ja Poolaga ikkagist saame väga rahule jääda. Ühesõnaga, kokkuvõtvalt hooaja lõpuks tahan kindlasti väga suure kummarduse teha ja tänada pere, toetajaid, tiimi, teie kallid fännid ja kõik, kes te olete siia Poola vaatama tulnud. See oli ikkagist uskumatu palju teid siin on. Ja üleüldse läbi hooaja olete võistlustel käinud, nii et aitäh teile kõigile. Järgmised plaanid on meil veel natuke lahtised, meil on mõned ägedad mõtted tegelikult ja ideed, mida veel see aasta teha. Nii et hoiame teid jooksvalt kursis ja vaatame, kuidas läheb.